Ami etiya Kiphire public local ground te ahi kena ase. Etiya election nimite gari pura ground te jama kuri kena tai khan nijor alag alag jaga te jabo le ase. To ami khan ENPO tu abstain ase koi kena apni khan sob jane ase. Hoile bi kile etu enika ready kura ase koi kena confuse thakile apni khan confuse kuribo nalage. Kile koile tai khan toh government servant ase, government duty ase. Tai khan toh kot kot hoile bi jai kena duty kuribo. Hoile bi ami khan toh ENPO directive hisab te thakibo. Etu para kun bi mon choto nokuribi. Aro sob ENPO directive te bohi ase koi kena hope kura ase. To kunba ja kali jaise, kunba etiya ja ase. To ja kali ja khan to rasta te ami khan laga ENPO under te to rasta eman development bhal nai. To rasta te bishi dukh pai kena bi khobor huni ase. To ami last phale video clip tai khan laga bi hali dibo. To kiman jon government laga duty, election duty jabole ase, apni khan sob apni khan take care kuribi aro jhagara sagra kuribo nalage. Ami khan ki directive te ase, etu hisab te jabo koi kena hope kura ase. Gari tu bishi phak jaise. To next te video clip olop sai sabi. Etu under Pungro, Pungro ADC headquarter. Mimi aro Mutingkhong majo te ase koi kena hunise de. To etu khali etu hi nohoi. Ami khan under Kiphire aro under Pungro Singphung under te tu enika rasta he ase de sob. To tai khan etia kinka ja ase, rasta tu enika he ase.